Sakɔli yili damya, 1 and 2. Ti ʒiya ŋɔ yaɣayaɣa n na ʒi bahi mɔni yili ŋɔ yaɣayaɣa n duɣiri ka ti zaa dira ka bi zaŋ a na ka yɛn naai duɣi ka a yɛn naai ku duɣi. Bihi, man ka nya n duɣi o, n ka nya n duɣi o ka bo ma ligiri ka yɛ ti n duɣi. N fɛgɛ ka n bo ma ligiri ka n digi n digi ka a duɣi. Ya ti vaala kuga ka n ta duɣi bee bɛ yɛtɔɣa yoo n bala, man ka nya n duɣi yiri o ka nya n duɣi bihi ma suŋa. Pɔka zala ŋɔ la ge duɣura. Ni ŋuni? Mali ti pɔka zala ŋɔ la ge duɣura daɣiŋa puuni. Tɔ bɔhima, ti bɔhima man gba mi man man ni ʒiya ŋɔ mini yaɣayaɣa yɛtɔɣa. Ti bɔhim mi ti yɛtɔɣa. Yɛlim mali ma pam ni polo ŋɔ bɛ yɛn fali ŋɔ. Ti chaŋ ka n ti zabi laasabu maa. Bɛ ku tooi o kuli a ma yɛn buo mi. Ti chaŋ ka n ti zabi laasabu maa. Nyama, koliba. Man koliba. Man bɔhi ti chaŋ ti zabi laasabu ŋɔ. N tammi, biɛɣuni m mina sa n-chaŋ nimaani. Ti yɛn dala dam n-chaŋ ti ʒi nimaani, ti bi lahi yɛn chaŋ shɛli. Dakoli yili damya, 1 and 2. Ka nyini miri mana, a zuɣu ni ne ka bini. Nyini bɔɣa yɛli fafa paɣa ni o niŋa maa, eh? Ni o leei a duula? Ti daa mi ka Dagbana, a daa ti nya Dagbaŋ ka o kpuɣi tinzun nira, di yi pala naa n-nyɛ lala nira maa, naɣila tinzun nira. Di yi pa naa, naɣila afa bee ban kpari tinzun maa, di daa malila di zuliya. Ti zuliya ŋɔ nyini yaa yi chana, dama yaa chana. A ni daŋ wuhi wuhi shɛm ŋɔ maa, di ka a vi. Eh? Dakoli yili damya, 1 and 2. N yaba kuku paku. N yab kuku paku. Di n paɣ Laban di yaa yɛli ni o bɔrila liɣiri yaa ni o chaŋ Tamali ha ni nti di daa ka mal o zabiri. Man daa yɛl a yi maŋ kul bela a sani saha shɛlikam, ka mi a yɛlimuɣisirili hal din na be a suhu ni ka bi yina. Zaŋmi a nuu maa bɔbili ma pahi. A ni di kuli buɣi ma gburi shɛm maa. Diɛnku yili ka ti chani maa. Diɛmbo. Diɛnkuli. A bi nya ni dabba. Laba, laba de. O ban daa kani ka bɛ yɛn ni deei. Bɛ fɔmi yɛli na. To, Dagbaŋ ni mali piɛɣu diri diɛŋ shɛm, din ni ka ti gba yɛn chaŋ boliga maa. Shɛ ti ku dala deei baa ŋɔ nyuhi o dari dariya ka o lee be kiriga kiriga. To, a bi nya? Ihi, a bi nya? Kiriga kiriga, a ti paagi bɛ ku nya ti paabu na. Ti mi ni chani ŋɔ maa, ti kaniya ya ti chaŋ ka dihi ya. Di zuɣu ti boya marafa dɔɣu. Ti paai marafa Dagbanli maa ti ko n-niŋ li mi da chɛu. Dakoli yili damya 1 and 2. Onajo 3 and 4. M ba Zugaba, bɔhi shɛli ka n diɛm bɔhi ya. A mi a ni tooi bari bimbarigu ka di labi ka di ŋmaligi di a bee? Onajo 3 and 4. Sima kpam. Sima kpam. Sima kpam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. On ajoute 3 and 4. I nyaŋ zaɣ kura pam ka ka yɛm maa. A ba hal bia ku dɔɣi bia zuŋɔ gba, ka nir ku za moto gbuni ka yɛli ni o chaŋ ti da kpam na. A ku bi yɛl o ni petrol gba, wɔn baŋ a ni bɔri kpa shɛli maa. Tinim di kura ŋɔ ni di ku nyanya ni neeriba. Eh? Ka bɛ ni chaŋ ti da petrol ti ma na, ka yi ti chaŋ ti dari tima kpam na. Maa bi goligi ti. A bi goligi. A je ti mi ni kpam. So ti mi ya manʒa mini tima kpam ni pressure. Binkɔbiri nyanya. On ajoute 3 and 4. On ajoute 3 and 4. Mama, Papa. Di pala. Chela chela di pala. Di ŋɔ ka ʒi. On ajoute 3 and 4. Hey, Daniel man. Daniel. Wai kin do juma ta kɔgɔ. Di niŋda ba shɛli tam. On ajoute 3 and 4. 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 Ndoko. Abla! An yi zuŋɔ m-booni n-yɛli a bi ka a baŋ. Bihi ayi la neegi ka a bi tim ba laɣidira ni kpɛba ka a nya. Bihi anii la neei ka a chaŋ nti laɣiri pa gɔra sambani polo ka mali kpɛba. Bihi la neei nyama bɛ yɛli ni yiŋɔ paɣisara maa a bi lahi a kpamli ŋɔ. Yɛla n-zaa. A ba a bi lahi di ka biɛɣu zuɣu. Nyɛ laɣiri m ma pichɛla yɛla. M-bɔ. Yɛla. Nyɛ laɣiri o yiŋ mali tati. Ka laɣiri ma kɔkɔla yiŋ bia maa baa ŋuni ka laɣiri o. On ajoute 3 and 4. Dom nir ku tooi ku m ba ka yi m ba kubu nyaaŋa ka ku n bia. Ka bɔri ni di chaŋ free, di ku tooi chaŋ alahala. On ajoute 3 and 4. On ajoute 3 and 4. A ku tooi liri ma, bia pa ma ni yɛn liri. Tɔri ma ni daŋ a liri. Liri ma Tɔfik. On ajoute 3 and 4. Zom Naawuni faɣima bahi, so yɛn ti nya pili. Zom na, so yɛn ti je so Naawuni faɣima bahi. Eh? Auntie. Na. Auntie. Na. Auntie. Na. Ŋmɛ. Eh? Dim solo, a bi nyɛ so ka o gu gari kpee. So ka o gu gari kpee pam, a bi nyɛ so. O be shinshɛɣu. Eh? O be kpe. Eh? O be shinshɛɣu ŋɔ ni. O la shinshɛɣu ŋɔ ni. Pasariba. A mali alaafee. O be shinshɛɣu ŋɔ ni ka a bɔhiri ma ni m mali alaafee. A chum. O be shinshɛɣu ŋɔ ni ka a yi ni che ma. Ka di lee paɣaba dabba shinshɛɣu m-bala bee paɣaba shinshɛɣu? Mani n-nyɛ o guuna ti kpɛri ni ka n yɛl a yo be shinshɛɣu maa ni. Paɣasara, m bi diɛmdi a ma, yɛn kula n zo maa, m bi diɛmdi a ma. O tuma biɛrim pam, di zuɣu ka m bɔhi a yo ba. O guumi kpe shinshɛɣu maa ni. A chima. Sabila, wula ka yi na fa ba bahi ka o kana ti bɔhi ka a din be shinshɛɣu maa ni m be na fa maa bahi o kuma mi. Naawuni n-faagi a bahi maa ka ma ni faagi a bahi. A yɛn kuma m maa. Ii, ma ni yɛli a be shinshɛɣu maa ni maa n-chuɣu o ŋmaligi maa. Dama ni yɛl o yaa be shinshɛɣu maa ni maa, o yɛn ni ʒiri ka ŋma ni ŋuni n-kari a gari kpe ŋ-ŋɔ. Ni yɛl o yaa be shinshɛɣu maa ni maa, o bi ti yɛda ni a be shinshɛɣu maa ni. N yi di yɛl o yaa kani yaa a guui gili shinshɛɣu ŋɔ nyaaŋa, o naan kpɛna shinshɛɣu maa ni. Ni yɛl o yaa be shinshɛɣu maa ni maa n-chɛ o ŋmaligi maa. Di zuɣu Naawuni n-faagi a bahi maa, ka ma ni faagi a bahi. Cham a chandi. Beni do labimina gafara. Ti bɔra. Beni do. Taali bɔɣa ti tuma. Tinim daa laɣi ti toli bee ti ni daa niŋ ti maŋa amiliya na nti ʒini yili ŋɔ. Wula ka a yɛn zaŋ paɣiba na nti niŋ dundɔŋ ni? Shaawari shɛli ku ka a mini paɣiba maa sunsuuni. A ku ka saha n-ʒiinda n-diri ti fiila din yɛn niŋ ka ti gbibi ti bihi maa ka bɛ so ti lɛbi dahin shɛli bihi. Biɛɣuni ku neei nyin yirimi m-be dɔndira ka n ni yɛri ka a shini ma ŋɔ maa. M mo yaa Rashida, yɛligu bɔ ka ninsal lan yɛn fabili? Man ŋun gba ku nya li mi. A ʒe ku mali paɣiba ka biɛɣu neei ka a chibi a zuɣu yi. Yuŋ a yi a ti yɛn kuna saha yɛn kpɛmi ka a kuli. Ti di bɛ yɛn nya a kununa bɛ di yɛri wuntaŋ ni. Nyin kul lan ka saha ti ti dundɔŋ ŋɔ ni. Ka pa ninkura ni wumsi ti zuɣu, to n-ŋɔ ka yi Tamale dabba yi chaŋ ti kpa paɣiba na nti zaŋ niŋ. Ka o yuui bini ŋɔ maa niŋbu nti yiri sambani ni ti niŋdi maa, amaa Naawuni gum m mini m biɛli ŋɔ li. Ami, ami. Naawuni di niŋ ti lala. Naawuni di niŋ ti lala. Amaa yɛtɔɣa di bi nyaɣisa. Ti naaya. A eh, yin yɛli ni ka tuma tumdi ŋɔ maa eh, yi bɔri yi saha shɛli kam yi biɛhigu bɔri ni di ŋmanila kaman yi nyaŋ ma. Yi di mi yi ni tum ma chuuta shɛli, ka n yiri chani ka yi kpɛri n yɛla ni ŋɔ maa, yi naan ku kpɛri n yɛla ni. Yaa! Wula ka a yi dan yɛn nya ma ka n yina n-chana? Ka yi boli ma na nti tuuri ma zuɣu biɛ shɛli yi ni tuuri ma ŋɔ maa. Ni yi na chani maa, yi yili ŋɔ nyɔhi yi bi tuɣi ka mani ka yi yɛn bɔhi. Eh? Ka daa wum yuŋ maa gba zaa gba, a ni yiri maa, a lahi kɔhirila daguli ŋɔ? Bɛ kɔhira. Eh, n kɔhiri daguli ni m bi kɔhiri daguli. Tuun shɛŋa yi niriba ayi ŋɔ maa yi ni tum ma, ka daa n lan pahimi m maŋ ʒili bɛ o. Yi ni kul dɔɣi bi shɛba zaŋ ti ma ŋɔ maa, ka yɛn ni m mali saha ti ya, din ka n yɛn niŋ? Saha wula ka n lan yɛn mali ti ya? Bɛ ni do, man ŋɔ ŋuna, a ku tooi yɛli ti lala. Ka lala bihi maa tinim dɔɣi ba bee ti ni daa yi ti yiɣisi kunna ti daa ʒila bihi kuna yili ŋɔ. Ti daa ʒila bɛ kuna yi ŋɔ, di tooi nyɛla Jɛrimaya, man yɛri a biɛɣu kam, di tooi nyɛ a maŋmaŋ sani ka di be ka a yɛri li ti ti maa. M be dɔndira n-daŋ n nya a, ka yaɣi ti mi tab ka yɛn dɔɣiri jɛra. Di zuɣu vihi maa piligu, ka vihi a bahigu. Jɛra maa, a ni baŋ bɛ ni yi Man shɛli na. piligu nim binshɛli kam zaa ha, man daŋ ti kul nyɛla viɛnyɛliŋganima. Ɛɛ to ti gba mi jɛra ka ti zuliya ni. Yi ni ku chaŋ mi yi niriba ayi ŋɔ maa, yi ni mi yi ni niŋ shɛli n-ʒi ba na. Ɛhɛ, man piligu yɛtɔɣ shɛli kani. Yi shiri ku niŋ shɛli n-dɔɣi bihi ŋ-ŋɔ ka ʒiya ni m mali saha tin ya. M bɔri ni n lan yina chana ka so lan boli ma ka o nya. M be ni doo, ka daa jɛra dɔɣim zuɣu ka a mɔŋ ti doo ni. Yaha! Ka n lan chɛ a yi lan pahi ma yaha. N je ʒi, n je ni yi lan pahi ma yaha. Zaŋ a yɛla chɛ ma. Bɔ ni lan chɛ ka so ni bu ti so daŋa bin yooi ŋɔ? A. Kpɛma. Man gari ya Naa ni labisi Man di pun bi kpɛri yi yɛla ni gba. Ashee doo maa zuɣu kpila yɛla. Hal ka naa zuɣu gbunni ku laandi ka ku sɔɣimi o yɛla shee suɣilo ka ti zaŋ ka chɛ ti pun kpe a ni kpe doo ŋ-ŋɔ ŋuna shee suɣilo. Jɛra maa ti ni yurimi ka dɔɣiri jɛra. Ma yɛmiya bɛ ŋɔ ti ni nyɛla so niŋdi kuli sambani ka di daŋ nyɛla a nyɛla so niŋdi kuli sambani. To chɛ ka o gba kpe maa. Ai, ka ŋ-ŋɔ mi, m be dɔnda ti ni beni maa la ka o tiriti. Yaha ni. Ii, ka pa ŋ-ŋɔ nim maa ka ti diɛli zaŋ chaŋ Ankara ti kɔhi nyɛ biɛla biɛla dima o buɣi o tiriti. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Ma nyin tooni ka a naa paai a tooni maa, di lan ŋmaagi n tooni. N di ŋmaagi a tooni, n tafiri, n di ŋmaagi a tooni. A jɛma bala ka a ŋuni li? Marina. N di na. Marina. N di ma. N di na nina. Marina. Bula. Marina. O yiya nini, o yiya nini ma. Sana sama mama mama. Sana sama. O yiya nini. Sana ma ba. Sana ma ba nyini. Sana ma ba. Nya. Nya. Di jɔ nyuni, di jɔ nyuni, di ko nyina, di ko nyina. Marina nyina. Sashi ka funa. Sana na. Sana na. Shi tema. Nyini. M bi yɛli ni a mini o yi lan diri bindirigu ka a niŋdi yɛtɔɣ shɛli a niŋ ŋɔ maa ni bua ka a baŋ. Eh? O nini ni be shɛm. Koya ŋɔ, koya. Bɛ yɛli ŋun puɣilim yoli ni a ʒe gbeeni maa, ŋun ka a gbeena. A yɛn je man baŋ koya ŋɔ. Ŋubima, ŋubima, ŋubima ka chɛ o. A mali yɛtɔɣa yoli. Dɔndira yɛtɔɣa guli bala. Bɛ ŋun diri bindirigu shee o yaai bindirigu maa di. Bɔɣa gba niŋdi shɛm. O noli ni chuɣilim ka bini maa. N ŋɔ a zom na bɛ zaaha nyini n suba. Bɛ ni diri ka zabiri maa, a di ni nyɛ shɛli nyɛla a di yɛri ba di niŋdi ya yi ni niŋdi shɛm maa. A ni kana ti mali ŋumbɔŋɔ zaŋ ʒili ka vuug o mi zali n-ŋmɛr o maa, di gbinni nyɛla bɔ? Ɛhɛn, tuhi niŋ. A ni niŋ shɛm maa, o ma yi di beni. N je tiŋ maa. Alaafee, n tɛha ka alaafee. N ma nyɛ ŋun nyɛ tuun O mali alaafee, o mali alaafee, o mali alaafee. N je tiŋ maa. Oo, ka a yɛ ni m bo o. Domina fiki tiŋ maa. Bɛ nyɛ lee nyɛ munafiki. M ma ŋun nyɛ munafiki. A bi niŋ nyɛ zaŋ bindirigu. Ayo, a shiri N daa duulinga. A ti daa nya. Sheegi. Daa duulinga. Amanka. Wai, ŋuni. Agbaja. Agbaja. Eh? Ka a bɔri ni a yɛli ni bi ŋun bɔ ka a su a bi su ŋun bɔ ŋuna bɛ o. Eh? N je tiŋ maa. N je tiŋ maa. A bi nyo zaŋ bindirigu maa niŋ o shɛm. Ma daa ko n je tiŋ maŋ. Ti jaa je tiŋ maŋ. Ti jaa je tiŋ maŋ. N je munafikitali do munafiki tiŋ ŋmara. Ka munafikitali bihi maa zaa nyini n su ba. A ni gbaagi o ka o woligi zaŋ shiri ka laa dii di niŋ ka o ma gba saa beni. Rashida yi di beni ka a ni niŋ shɛm maa ka o gba di yɛn niŋ amaa a mini o di yɛn malila tab dundɔŋ ŋɔ ni. Eh? A tiŋ ni saɣi shɛli m-pali o. Wai! N yɛliya. A guma! A guma! Ka waache bi ŋɔ ka a maani saa. A guma! Chintaafa maa gba chintaafa kaa n-nyɛ a di maa di jibo. N to a yee o. To ʒi ka bi diha. Ka diha gba fi. Iya! A diha gba fi n su a ka nyini ka a ti kpa ŋuna a siki yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa di bi so bɛ. Ka a su kom la n su kom. N suya. To ti ŋmani biɛhigu ni be shɛm m-bala. Ɛhɛn. A ni niŋdi bihi maa bɛ Naawuni din bɔha. Ka bɔha gba. Ɛhɛn. Bihi ban maa ban yi zabira a baŋ la a yɛn niŋ shɛm n-laɣim ba ka yɛn ni bɛ bi zabira. N bi niŋ n je ti ŋmani wula wula ŋuna a chiki tali ka a ka a ti zaŋ paai ma lala ni wula wula. Bɛ o mali bɛ yini ku bɛri ka niŋ ti di varimi wala ka n gba bua ka n bua. O nini ku be ka buu n-tihim ma, ka buu. Ka ni di tihim. To a mali kuna nyin yɛli. O mali kuna ŋun Iya, ka wula ka yɛli. Ma, o kuna to yo ta buo tangba buu m-booni maa. A baŋ ni ŋmɛhi ti kpa ka yɛtɔɣa ŋɔ. Dada yo. Jijɔ ba ta ka ka ti chaŋ Chɛba chɛba. Ito a yi ka bi dihiri a maa. Ya. Ni daa yi ka a di maa. Ɛhɛn. Ka o da Ti chɛ ma ni ma ba lan tɔɣisim maa. Ya. Ti mila munafiki bi ku yɛli ni jɛrigu pa zaɣ bisi see zaɣ dibi. Ee, ka a gba ti ŋmaŋ ka di galisi. A chɛma. A gba ti ŋmaŋ galisi. Ni ku chɛ yi ka n chɛ duu ka yina ti gaami n binyɛra n dinya m baya maa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Wɔru Naawuni zɔm ti nambɔɣu, Naawuni mali ti yɛla ti ti, Naawuni wuhim ti aadalichi ka chɛ ka ti niŋ aadalichi. Alaafee ka n tim bɔri a maa. N nyɛ ni ʒiya ka a paɣa kpɛm sani ti kamana shɛm. Izzatu. Izzatu. Tɔ! N ni di be kadama dee n nyɛ n Duuma Naawuni ni dahim o ni so shɛli ka o saɣi deei lala dahimbu maa, ka di lɛbila hasada ni turi dundɔŋ maa ni zaŋ ti o, o bi nyari nyee vuhira. Tɔ dini n-nyɛ n yɛl o, karim kam kɔɣiri ka bihiri ŋɔ maa, o duu lan mi di yɛla. N-tɛha o yɛli ma ni di bi sɔɣi ni a mi li, ka m bɔh o ka dini ka a niŋdi li? Ni mi di yɛla. Domi zabili ku tooi yɛn zabi n-daan yi n-ta ka di nyɛ dundɔŋ ni ka nyin yili yili dana ka a kuli bi nyirigi di zaɣ yinga. Dini n-nyɛ o mali yɛtɔɣa maa ni o kɔlim ka yɛl o yi tooi chɛli yɛlli kam ka m bɔli a tuma. Yi nyin yi kana din kam beni ni o wum la a sani. To di ti kam tim bɔli a na m-bala. Ustaz, Amin, amin, amin. A nyɛ Iddatu ni kana ni yɛtɔɣ shɛli maa. Datu yuli ni bo kpuɣi yuli ti yuma ŋun bɔŋɔ n-chani ayɔbu ni. Hiddatu na ʒini zaŋ bahi bɛ ti yɛli ni Hiddatu n-nyɛ galli. Musa nama n-kani. Musa ka m bɔhiri a mi ninsal yi kɔrimi ka biri ni a ti kpuɣi bee a kɔrimi ni chɛhi zaŋ di. Ka n chiri ku bɔhi a ŋɔ maa ka a yɛn beni n-diri ma bindirigu yoli ka ku tooi dɔɣi ti ma. Ka bɛ yɛn yɛli ŋɔ maa ka a yɛn ni nyɛ bɛ tuha. Ka m bɔh o saha ka n zaŋ o ʒili m-bɔh o, Yɛlim ma Naawuni zuɣu, a ni mi nyɛ paɣisaribila, a ni bi paɣisaribila, a ni tum taali shɛli Naawuni, ka Naawuni ti yɛn zaŋ ŋɔ maa tibidarigibo darigi ti. Ka ti suhi Naawuni ka o larigi ti bia. bia ŋɔ gbuni ka o ni o nyiriga. Man bi tɛha ni o yɛra, a ni yɛl o yɛtɔɣa hal ti tiligi satɔɣu o bemi yaag o naŋgban gariga. Amaa o saas maa, a nya yi datuni ni kana ni complain shɛli ŋɔ, hal ka yaannim zuɣu mani ni bo paɣa pahi o zuɣu. N ni bi bo paɣa pahi yi dati zuɣu, o ti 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 n nyɛvili o ni kɔhi ma gili yuŋ. Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. Bɔro, di viɛli pam ni a bo paɣa pahi a paɣa zuɣu. To amaa piligu m bɔri ni a niŋla istifaari niŋ a Duuma Naawuni. Musulimi pɔri o yɛma bee o yaannima m-pahila Naawuni ka a pɔri. To amaa din lee beni ka n yɛn pahi, bia larigibu bela n Duuma Naawuni sani. Naawuni n-larigiri bia. O suhi bɔra ka o taai, o suhi bɔra ka o bi taai. To amaa m bɔri ni a niŋla suɣilo ka yi zaŋ suhupiɛlli n-zaŋ be taba. Yi zaŋ dimbɔŋɔ biri tab sunsuuni di yi pa shɛli nyaaŋa na n Duuma Naawuni ni bo nama niŋ ti sunsuuni. A gba ban ni lee tumi ka a suhu suɣi din beni ka nyɛ zaa. Hai! Afa! A bi nyɛ so ka o kana ti guuga? Eh? Afa! Nyini ka n bɔhiri maa, nyini, nyini ŋɔ ka n bɔhiri maa. N bɔhimi a yaa bi nyɛ so ka o gu gari kpe. A ka alaafee? Oi, aba afa ŋuni. Ŋuni le ka alaafee? Bee yi yaa nya? Ya ka yɛm. Afa, a nyɛ yi yaa ku buɣim. A mi o niŋ o shɛli doro maa. O, to chɛla, o gariya. Eh? O gariya. Di zuɣu wula? Yo gariya. Di zuɣu. A shɛba shɛba da, a bila ku ku. Yɛm daan duunga. An baŋ zuŋ an yiri shinu na ti ma yɛlli. Singbun maa lana yuli n kuli bala ka so ŋun zabiri li ma ŋun bɛ di n ŋuura ma ŋun kɔhi o doro n nyɛri di ti la. Izatu ba. Na a ʒi o duu o be duu. Oh, man ka a lo a poti na n kɔhi yiŋɔ biɛbo. Eh? A pɔya na a n kɔhi ma gili yiŋɔ biɛbo. Eh? A maŋmaŋa ku zaŋ a zuɣu ku kpalli a ni ku kuna yiŋɔ yili ŋɔ nti zaɣisi dɔɣibu. A ni ku kuna yili ŋɔ nti zaɣisi dɔɣibu. Ka a kpee maa a kpee maa ni pa takahi diri maa ka o bi ka o gbubi ʒiya ŋɔ ha. Eh? Ka a ku zaɣisi dɔɣibu ka wan kpala saala ka a di. Eh? Ka wan kpala saala ka a di. Eh? Shee biɛɣu ni ka a zaŋ kpukpari zabiri ŋɔ maa n zaŋ binyahari maa su a maŋa n yi fɔŋ ni bɛ ka laa n ti bala na ka zaŋ ba chaŋ ti kɔhiri tiri afa. To ka a yi bɔra yuŋ lahi paai n kpɛm afa maa sani. A ŋɔya bɛ o yuŋ yi lahi paai n kpɛm afa maa sani. Ka a ni daa zaŋ ma chaŋ ti n kɔhiri tiri afa maa, afa maa malila bia yɛn zaŋ ti a. Eh? Oo, afa ko sani ka a wum. Ma afa m-boli ma ti To kuli kpuɣi n-kpe na ti du Kene Wude palli ŋɔ, Sabonjira palli maa. A ni wum yu shɛli bɛ ni booni la. Yu bɔ ka m booni ŋɔ? Man ka a bɔri ni m boli ka a wum. Ma yini yɛli di zuɣu. Bɔ booni ma ni tiŋgbani mahalana. Ni tiŋgbani mahalana. Ai, ka bɔhi ma, man ŋun dabiya maa. A bia nyini yɛli. N ŋɔhi a, man ŋun kpi ka bɛ ŋmari ʒiri para, ka ŋun ʒiya maa. Wa laara ta, a lala ka a ti ni mooni ma Ka ŋuni, na gba chuɣu ŋɔ ka ŋuni. Ni man ŋɔ. Ka mani. Ka ŋuni, ka nyini ŋɔ ka ŋuni. Ka mani. N fo nangbani biɛɣu maa ka ʒɛya bi lem bɔhiri ka nyini ka ŋuni. Man ni ku kuna nti gbubi bia ŋɔ, dini n-zabiri o. Dini n-zabiri o ka o yi n-kɔhiri a gilindi maa. Bee ka yi n-kɔhiri ma gilinda. N nu beni. A ni boli yu shɛli ŋɔ maa, yu boli, ŋuni boli la a yuli maa. Oho, baa mali taali. To di pa lala, bo n-su ni o yɛli afa. To ku lihi. A chaŋ ti yɛli afa ŋɔ maa, boli chɛ ka a chaŋ ti yɛli afa. A di bi yɛri ma. To lala ni o gba ni boli. Baa ŋɔ. Shɛm a ni ʒi ŋɔ a ni kuna n bi siɣiri kuliga nyini a duɣu ni a ʒɛri bi nyaɣisa. Ka a ʒiya kɔhiri niriba fiila. A tuma hali ka m bi yaai ni zuŋɔ a tuma n chaŋ ti yɛli so lala yɛltɔɣa. Zaki, Ka n Zaki. kara yi ŋɔ n Ka zahi nyɛ ŋun ŋmana shɛm. Nyɛ ŋun ŋmana o ba. Amaa tuma ko a yɛli ma o ba ka o gbali ŋɔ o ti lan bɔla la n mi o ti ŋmɛ taba. Zaki, a piri maa namda ka. Chɔ. Dabili ŋɔ. Zaki, Zaki. Ka zahi nyɛ ŋun ŋmana o ba. Zaki, a piri maa namda ka ti yi. Garaba. Garba. Duuma Naawuni ti mi gba bia lala. Duuma Naawuni suhiri a mi. Ti bia ni shiri kpanila zaɣa ka a zaŋ tiŋ gba ka ʒili n-gbaya zuɣu. Singbuni maa lana, yuli n-kuli bala ka so ŋun zabiri li. Dɔndira. Rashida. Ni boli ya maa alaafee. Bihi maa mi zuɣu ka m boli ya maa. N lihimi ti nya nya ka di ŋmanila bɛ ni beni maa yi je ni yi dɔɣi pa bɛ zuɣu. Di zuɣu yɛn zaŋ ba mi, bɛ zaɣ yino kam yɛn zaŋ ba mi ti bɛ ma yɛlli. Dɔndira, yi zaŋ a lampani yaa n-zaŋ o chaŋ ti ti o yaba. O ni dol o chani puni. Rashida, Zina mi, yi zaŋ o ti o yaba ha. Naa n-yu ka saɣi doo yi yi polo. Ya doo yi yi polo, o ni zaŋ o zaŋ ti. Di zaa n-ku bala. A! Bɛ ni beni ŋɔ maa, bɛ ni ku beni hal zaŋ a ti taai ni wulibu, yi zaɣ yino kam, yi kɔŋla puuni yino m-pa bɛ zuɣu. Lihim bɛ ni beni be shɛm. Bɛ ni ku be shɛm ŋɔ maa, hal ni zuŋɔ ka yi ku kɔŋ ni yi niŋ puu pa bɛ zuɣu. Di zuɣu laa ka n yɛn niŋ. Ana. Ka a yɛli ni Zina, daba ni yi polo ka o yab zaŋ o ti ba maa. Ka a ni ti o yili ŋɔ ka Naawuni yihi daliri maa polo ka o niŋ a, a nyɛ niŋ o, nyɛ n-zaŋ o ti dabba maa vuli niŋda. A ni yɛli ni a lam pai gba, a yɛn zaŋ o mi ti o yab maa. Yili ŋɔ, o di mini o jɛrilim maa zaaha bukaata shɛli ni zini o gba mi kura. Ka gba a yɛn zaŋ o n-zaŋ ba ti ti bɛ yaba ka di pahi a. N waya. Aai! A ni kul yɛli ni ti di yɛli so, ti zaa bikpɛm sani m-bala maa. Zaɣ gaŋgaŋ maa n-na bala. Ka bɛ yɛn yihiri ti gba ninsal gbini, ka nyin kpuɣili ba yihiri kpaŋa. Di bi chani shɛli. To lala ninsabigi maa. Din ni ka yi kpalim hal ka zaɣisi ni yi ku niŋ puu pa bɛ zuɣu maa. Di zuɣu n yi zaŋ ba chaŋ ti ti ba, a Umar naa m ma, so yi lan kani yihiri ya ninsabigi ni, yi ku kpaŋ yi maŋa. Ka a bɔhiya ka di yi ti sani na. Ka ŋun sani ka di yi. Yi yi kul zaŋ paɣiba na ka bɛ ti bi dɔɣiri, ka yi ni yɛri ni paɣiba maa m-bi dɔɣiri maa, nyin yuli nyin tooni maa ka di za viɛnyɛla. A jɛhi amaŋ ka a mali alaafee. Ka ŋuni ka alaafee? Ka ʒi kom. Ka di bi za viɛnyɛliŋga bambɔŋɔ maa yi wula. Din pa shɛli a tarigi m-bala naa ni. Ka bambɔŋɔ maa yi wula maa ka tinim bi dɔɣi ba mi. Nyama, din pa shɛli o tarigi m-bala gba. Ka tinim bi dɔɣi ba mi. Bee yino n-dɔɣi ka yino bi dɔɣi ka a ni yɛn ni deei yi wula. Tinim ka ʒim. Ka yi dɔɣi maa yi lan dɔɣi a yaha. Ka ti sani ka di yi. Ka ŋun sani. Din vihila taba. To nyam yɛtɔɣa, a di mi ni fa ŋɔ a ni booni a ni lan gɔbi lan gba nyin naan ku lan zaŋ a yɛla baɣi ti zuɣu. Wai a yɛlimi ni kpilim mi nuu ŋɔ ŋme a noli, ŋɔ nyɛ laŋgɔbili. N ŋɔya ka m boli ya na, n ŋɔya ka n yɛn daŋ kuli bi niŋ ya saawara. To ŋɔ maa zaa ha ka bɛ yɛli ni deei paɣ ka saawara maa. Yi daŋ kuli bi niŋ ya saawara shɛli ka di zaŋ bihi yi ni ti ku yɛn kuna ka n zaŋ bihi maa chaŋ ti ti ba, din ka yi di yɛn niŋ. Ya din ka yi di yɛn niŋ. Ti naan bɔbi shee. To a nya din chɛ ka bɛ yɛli ni deei paɣ ka saawara maa yoo, man ni boli ya na ti yɛli ya saawar suma maa, nyam yi ti yɛli ma yɛtɔɣ shɛli. Di bindira, o ni daŋ kali kali n-kali ma yilinim maa n-kali ti banim ni o zaŋ bihi maa ti ti ma, nyin ka daŋ. Ma ŋɔ yaa bɛ ni yɛn be man sani ziligi yiŋga maa na ku bala. Di zuɣu man ku yɛn yihi ba la kpaŋ ha. Di yi be yi niriba ni, yi yi niŋ haŋkali yi niriba ayi ŋɔ maa, to n ni zaŋ ba chaŋ. Zaŋ ba chaŋ. Ti di mi yɛn garigi a ni ku yɛn niŋ ba shɛm nyin niŋ ma maa bihi. Eei ai, man niŋ ya naa. N ku yɛn niŋ ba shɛm nyin niŋ ma. Takahi diriba ayi. Shee dibu, shee dibu. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Gafara. Anji. Na zara. Yan si baba. Na. Da da ne maratu. Na. Zan ko ti de sama. Maraba. Aji. Na ngwa. Ya. Baachir dee o yi kpɛrila n kana yɛn yɛ dee yɛn zaŋ o na ti dee n ti tin ya. O bee ni o puni. Ti o ku be yiŋ maa o ku beni. Ama na zo yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Pa bi kpɛri sana ba. Eh, ŋuna. Ŋun bi kuri ma yili. Ŋun bi bela asali maa ha. Ŋun ŋɔ ni ŋun pa ŋun ŋɔ zuɣu ka n tooi zaŋ a bee ŋun mi pa o zuɣu ka n zaŋ ti ma. Amaa ŋun ŋɔ ŋuna a bi kpɛri sani ba ŋun bi ti kuma tari ŋun bala. O ni be o ni be o ni beni maa o ma o bi lan niŋ puu hali zaŋ a ti taani o zuɣu. Kaman lihi yɛn ŋɔ n beni ŋɔ maa, so n yi zaŋ o na ti tin ya, ɛhɛn, ka o ma ŋun ti lee ku beni ha, ti din ni yi polo. Ka yi lee gbubi ŋumbɔŋɔ maa ka n mi ti gbubi ŋumbala maa. Ŋɔya, ka di nyɛla ŋun ni beni maa zuɣu ka o ma bi lan dɔɣira. Ai, to, ai, di ku gbaai shɛm m-bala maa, a be o gbubi bini la. Di ŋuna, ya bi bi zaɣisiri ni. Ai, daadama biɛɣu dini n-gbubi o. To. Aba, n yi daa gbubi ko nyaaŋa. A yɛn kpalim la kpe ya. A yɛn kpalim la kpe. A yɛn kpalim la a yɛri sani n-doli o chani puni. A chaŋ puni. A yɛn mi kɔri pam, a ni tooi ku o. N gba koya. M bi ti nya kɔŋ gba. Wei, aba di saɣiya. Aba, zuɣuni maa kpɛri zuɣu maa. Ka chɛ a ni deegi a nɛma ŋɔ. Ka n jam baa ku chɛ ka ka ya ŋɔ. A bi lahi yɛn doli o chaŋ. A ni ku kana ŋɔ maa di naam maa. A kulimi man zaŋ a mi kulisi na ŋɔ. A bi nya bɛ ni ti a duu. A duu n-nyɛ zuɣu maa. N kɔŋko di ni. Baluɣi beni a mini o ni beni. Di ŋɔ a ni a dan ti baluɣa ka o gbuba. Niŋ ka na yaa. N doo nɛma maa mi nɛma n-nyɛ li. Yi kuli yɛn zabirimi. Eh, tɔ. Tɔ. Mba, amaa yɛn yɛmi o ni di n-fom maa yɛltɔɣa. Ai, o, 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 a, a ku nyɛ ŋun fiɛbi ma. A yɛn o ni fiɛbi a yaa? Ɛhɛn. Ya ta tibɔri maa maa pun bali maa bi nya. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. Dali! Dali! Na ka wula a bi niŋ a bi duɣi. Mimi yaa n yi maa yaa ti yɛn lab a ti yɛn labina ya zaa yuŋ sabigiya ya ka niŋ yuŋ bindirigu. Koi ka n kuli yaa suba hali n kuli ʒiya ni ti di yuŋ bi chihirila saɣimahali dibu ka jihirila saɣimahali dibu bɛ yɛla yɛ saɣim yi maa n bi dirili saɣim yi maa n bi dirili eh a yɛn kuma mi yo zaŋ sariti maa vuli o zuɣu ka bini maa wula jihirila saɣimahali dibu. Jiŋli ka n na yoli puhi naa ka a voli ma maa m-baai kɔkɔri. Zaŋ jiŋli a ti ma na ka n kpe shinshɛɣu ni. To yuli n duuya n di nyu koko ka guui zali koko maa yi na beni ka a kpuɣi zali ma na yaa n kpe shinshɛɣu ni ka yina. Dali. Dali. N yɛn yɛlimi ya, din be li ka ku zuɣu ni, din be gaŋli zuɣu ni, di be li ka kuli zuɣu ni. M bi yaa ye koko yi kani, koko a yuli nyɛli bɛ, ka wula ka a zaŋ kuriga kuŋ yina ti zali ma ni kurigu? Man zaŋ koko maa Ku piligi ba. O, di niŋ lahaʒibisi pam. Mani n kpuɣili yihina ka ŋmaligi n kpe duu. A ni kpe ti kpuɣili ti zali koko beni bee koko kani? Koko beni. Ka a buhi yuli, di yɛli ma lala maa, buhi yu koko maa. Naa n diri suhigu. To a kpuɣila ti zali ka koko beni, ka koko maa ti kani, buhi yuli. Dini n-niŋ ma lahaʒibisi maa. Nyini yuli ka zaŋ a ti zali maa, wula ka a yɛn zaŋ koko maa ti zali? Mani. Ŋɔ zaa zu ka yɛli a ni duɣi saɣimbahili maa ka n kana, naan ku gabi maha maa. A nyɛ paɣa ni gbubi o yidan shɛm, a ti mɔri saɣim maa naan lan bɔri koko yɛla. Koko maa mi lan kani, ka naan vahi pɔhim. Oi, naan deei maa gba soogu. To a nyɛ di tahili ka n ku tooi tam Daamata yɛla. Daamata ni daa gbubi ma gbubiri shɛli, ŋɔ zaa n ku tooi tam o yɛla. Nyini, nyini nyu koko maa. Ani, n ŋɔ ma ni nyu Ŋɔ nyu koko maa. Yo, gari. Gari, gari. Gari, jo, ko gari. Gari, gari ma. Aya. Gari, gari. N ŋɔ ma ni nyu di maa. Jo, jo, gari, gari, gari. Ani ma koko ba ma. Ai, nyu. Ani ma koko ba. Wɛ, wɛ ta koko. Ani, wɛ ye se. Ai, nyini. Kuku dango. Kuku dango. Nyini, aya kuku dani nya. Am sama shidin nya. Abi no bindirigu to. O diya. Kala man ka bɔ noli. Nyini man ka bɔ noli. Man ka bɔ noli. A koko mala ka noli. A koko a koko. Ni mo. Zɔka fiyewu zɔma. Zɔka fiyewu. Nyin koko nyadi. A koko nyadi. A koko nyadi. Nani bu atima. Nani bu atima. Cheche nya kuku dango. Mani. A bɛ gbe yiri ŋɔ. Ni wuha ka ba. Yiri a bɛ gbe yiri ŋɔ. Ente ente ya jiri ŋɔ. Ente. A gbe yiri ŋɔ ka nyaanya gbe yiri shɛli. Ente ya jiri ŋɔ. Bu pɔb ŋɔ. Nyam nahu. Zuli zuli bɔba zuli. Ni nahu. Aya. Ni na. Wo. Wo wo. Wo wo wo. Aya kaja wo wo wo. Wuli. Nini. Aya. Wo wo wo. Aya wo wo wo. Wo wo wo. Aya nini. Aya nini. Kuku dango. Ka ku to zo. Eniwa kaka. Eniwa da kaka. Eniwa da kaka. Aya yo. Nyini. Yuna yɛn gbe yiri shɛli. Ente. Maa yɛn bun kɔbu. Eh. Aya do. Aya do. Mani. Eh. Aya do. Eh. Eniwa eniwa ya kaka. Chuku je ya dini. Yo. Aya dini kaka. Aya do. Chuku je. Lala. Eh cha. Mu. Kan kan jujun ba. Wow. Eh kan jujun ba ya. Aya do. Laswa. Aya do. Nin do jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ bin muɣi tiŋa nin do jɛra ayi ŋɔ bihi ayi ŋɔ tɔb kara n bala. Ayapai! Ayapai! Kɔbɛni! Kɔ tɛ ka yɛtɔɣa bɛ kpɛŋ luɣuli n so ni bin doli maa ti zaŋ ti chɛma. Din niŋdi nyɛ nyɛma. Tɔkuli di pa nyina ŋun na mi niŋ su ni niŋ nini. Kɔbila! Ni wula pan suni ŋɔ m-bala. Alapai! Alapai! Bɔɣili ŋɔ m-bala maa. A nya ni chaŋ ti kuuna maa n chaŋ ka yooi ayibu galichi ka n niŋ naanju biɛya niŋ naanju jim biɛya. Wai ka a niŋ bɔ niŋ? Naanju jim biɛya. N yaa di mali yaabo. Wai n ti yaɣi yaa tariga. N yaa. N yɛn tumla tuuni din gari naanzuu maa. N tooi labi n tooya yaha kɔi kɔi n sɔŋ ŋuna ŋɔ maa n sɔŋ kuli ko nyɛla binkɔbigu ka ni gba kɔhi ti na kɔhi samli ka yɔ kɔrima kɔrim ka n dagbali di sɔŋ ti lan sɔŋ kuli ha ti zaŋ bahi kɔi. Kɔi. Ko jɛrigu kuma a kuli ŋun ŋɔ zuɣu ko basi ŋɔ na ti zaŋ n labi ma ka mi ka di bum ŋɔ ko ti yɛn kuma. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. M-paɣi Naawuni, di waniya kam a niŋdi pahi ma na, di pala di yibigu ma mi, ka mi lee bi yɛra. To, man yɛli, To, nyin niŋ a dini, di guula man dini, ka Naawuni mi ti di tahi ŋɔ maa na ti bihira. To, alaafee ŋuna bɛ Ee, alaafee. To. To, bɛ ya Dagbaŋ pam mi yɛli ni baa saɣi kurili gaani o gom. Ehe. To, a di bi nya. O, m-bo fa. Ehe. Din kanna deei na yihi ka yɛn zaŋ a ti wuhi. O, m-bo fa. Ka a baŋ ni nimmohi ŋuna. Fa. O, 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 m-bo fa. To, ka n di yɛli ya deei n zaŋ a ti wuhi ka a nya nimmohi, ka lee boli m paɣa maa ti zaŋ wuhi o. Di yi niŋ ti o, ka n lee ka di lu, di mi lee bi niŋ ya ka n zaŋ o chaŋ ka di ti taɣi. Bia maa mi yɛlimaŋli ku suhila n Duuma Naawuni ni doo yi polo ka m baŋ o maa, dama ka n kul yuuni di pa nyini so ku tooi gbib o. Dama Dagbaŋ kpam mi yɛli ni ŋun mi sanda, ŋun darimi mi chɛra. Nyin ni kul mi n deei n darisa ni nyɛ shɛli ŋɔ, ko wula n-nyɛ li a ni tooi gbibi m bini ti ma? Zina! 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 Aya! Kamina. Laka a yɛn Pun sani ŋɔ yi ka ti zaya lala ka ŋɔ wahi maa. Aya n pun Aunty. Na. Gari ŋɔ polo. Nyini ni yaa na pun sani maa ka a zaya chaŋ ka mo wahi maa. N zaŋ a mi ti o ka o niŋ amiliya kuli o ya. A kuli o yiŋa shinkaafa nimdi ka a ŋubi, saɣim ka a di, koko ka a nyu, ti, gala, boroboro ka a ŋubi n-nabi a wumya bee? O ka yin guligu, man boya yin ŋun mali guligu. Ni o bɔrila gurugu la. Bɛ yɛla ni bɛ zaŋ a ti doo, o yɛn niŋ a la amiliya. A chaŋ a yɛla chaŋ. Ka a gba zaŋ a yɛla chaŋ. Man boya ŋun mali guligu. Bɛ niŋ amiliya chinchina ka o da maa na ka a ti ʒiya kumda. Naawuni di su. N samli mɔɔ ka a yɛn zaŋ yɔŋ. Ni Naawuni ti ma shɛm ti tari ŋɔ, naɣiŋ yiri m-bala n naan taai gari ŋɔ maa. To, man ku kom. Ni yɛn yɛ shɛm ku ʒi ŋɔ kuliya ka ti chaŋ a niriba kana kpe ti tim sandaani. Pa yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li man sani. To, man ku Yi kɔŋ. ku ka ti tim sandaani di naam maa. Ku kɔŋ, n ku kɔŋ bua ka lan kɔŋ m ma na pahi. Di zuɣu yɛn kulimi ni kuli ti mali shɛli la. A yi kuli a ni nya a niriba ka yi lan ti tim sandaani maa mi. Zaŋ bahi. Jimo kuli. Jaani ka ta ka ti tim sandaani. Asubo, zaŋ bahi. Zaŋ bahi. Zaŋ bahi. Chimo. Dolo dolo. Chaŋ ti kuli a gurugu la. Chama, zaŋ zaŋ bahi. Chimo. Dolo dolo. Chimo. Dolo kuto kutolo. Chimo. Nyini. Chama, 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 chama. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔbu kara m-bala. N-tɛha a chaŋ shikuru maa ni a da ti lim bee a lahi chaŋ yi ni lahi da li yaa? Hmm? N lahi da. Zakiya, kpɛm ti kpuɣi n foon ŋɔ ti ma na. N tam ni di yɛli ka yɛri maa. Yiɣisi maa. Zakiya. Zaŋ a yɛla chɛ ma ni Zaki ŋuni. Aya! Ka baaji gbubbu m-bala. A baŋya ka zabpamda mi zaŋ yina n-nyɛli. Ai! Ka zaa ka bɛ bɔri o. A ti ni mi la zaa ka bɛ bɔra? Ŋɔ ka bɛ bɔra. Zakiya zani ka o nya. Haa! Chɛla, nyam bia ni ti ŋmani o ba shɛm. Amaa yɛla chɛmi. A ni kpuɣi baaji ŋ-ŋme combination yina, a bi nya a ni booni Zakiya ni a ti ti ŋɔ. N gba combination m-bala. Saŋa yɛla chaŋ ka chɛ ma ni. Ai. Wai. Bi ti ni a yɛli ma lala. Naawuni yi ko n-nyɛ li. Man gba bi nya bia ka zaɣisi. Ka Naawuni bi taai di zuɣu wula? Ka daa n ku tooi tim. Zaŋ a yɛla ka a bia m-bala a ti dɔɣi a bia nyin tim o. A ku tooi tim o ka a bia n-nyɛ o n-dila wahala n-dini o vuli ka dɔɣi o maa. To chɛ ka n chɛ a baŋ zuŋɔ a ku tooi tim o ka a bia n-nyɛ o. Mira, yihimi a nini ka chɛ bia ŋɔ maa, a wumya? Ka mani n-yihi a bidɔɣirisurigu nti labi Naawuni n-niŋ kɔŋkireeti n-siili a puli ni. M bi bɔri yɛtɔɣa, yihimi a nini zaaha ka chɛ bia ŋɔ maa. Ku paai maa nini miri dahin shɛli kam ka a lan bol o ni a tim o. A wumya? Ka a bia m-bala. A yɛla chaŋ ka chɛ ma. Chɛ ma di kuhi fa ma. N-mali Naawuni suhira, di ni kpalila zaɣ gaŋa. N zaŋ ti ma ka n gba di m-ba. N yɛl a lala zuŋɔ, n yɛl a lala biɛɣuni, bɔ ka a yɛn niŋ? Zaŋ a yɛla chɛ ma. Chɛ ma zaŋ a bini a yɛla n-kpe a bia shee ʒiya. Ni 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 oi amaa bɛ bɔhi ba mi mi bi tɔɣisi ka a wum shee ʒiya. Ʒini. Yawa za. Baba. Ti daba ayi. Ti gbihira. To, a ku timdi bihi na di mi paari ma. Aliheri shɛŋa zaa niŋdi ma maa n yɛri li. To amaŋmaŋ ka n lee bi nyɛra. To ka Naawuni mi ti dee ti dii niŋ yiko zuŋɔ ka ti dee ka ti nyɛ taba. To daadam mi ninsal bi ŋahirila bi ŋaha ni dee o ni yuri bua shɛli kom bɔri o ŋmana. Di zuɣu m paɣiya a ni ti ma aliheri shɛŋa maa zaa m paɣiya. Baba sɔhila di sa zaŋ neen shɛŋa maa ni di sa paai. Di sa paai ma, ba di zabi ma pam. Di daa tula chuɣu dali la. Lala. Ŋɔlɔ ŋɔ ka n daa yɛn waɣisi li chaŋ chuɣu ni. Bɛ daa ku baŋ ni n yi jiŋli. To. Naawuni paai n-ti chuɣu. To di pa taali. Naawuni paai n-ti Ami, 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 ami. Shɛli ni lan kana. To, shɛli ni kana. Naawuni yi kɔli. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Naawuni niŋ alibarika niŋ. Dagbaŋ kpamba ŋahiribu ŋaa ni ninkurugu yi ka yɛli shɛli tiri bia, o lee mali o ka saɣi kurili tiri bia yɛli kura ŋun beni. N daa niŋ alikauli yɛli ni dee n jɛmdi ya shɛm maa Naawuni yi kɔli di zooga. N ni gbaagi alikauli shɛli ni di zooga maa shee n zooga din yɛn di laa yɛli ni n daa paɣa. Ŋun mi yɛli ni ŋun taai jilima o gari ŋun taai salima. To jilin shɛŋa n tima maa di zuɣu ka n niŋ alikauli bia maa dabba yina bɔro pam ban kuli kana ti puhi ma bia ŋɔ zuɣu ka niriba ayɔbu kpe ka yɛ yɛn nyɛ ee a zuɣu ka n kariti ba maa ka so biri yɛn fama ma. To a mi ni ti kamaana di tuya ni di da a bini nyɛla a bini ŋɔ bin fari kpa kuli luɣu a luɣu kuli baya. Ŋun paɣa zaɣ karili bɔ baaba din ŋuna n paɣaya pam. To. Di zuɣu man gba ni ku yɛn niŋ shɛm nyɛla yɛn puhimi ka yɛn ni Naawuni niŋ alibarika. Naawuni chɛ o nyɛla a paɣa. Masha Allah, masha Allah. Ka dɔɣi bi suma daa. Ami, ami. Baba, to. Dɔɣi ka present yaa bihi. Oi, n nyɛ wa. Zina! Oi. Zinatu! Aya! Kamina. Ʒinima. Ka ti ʒiya la ka mo wahi maa. N yaba. Baba. A paɣa maa bala. To ban bɔŋɔ nima bani n dɔɣiri wɔɣila. Dab shɛba ban bɔri bia ŋɔ ka n zaɣisi ka di nyɛla nyin ka n bɔri ni n zaŋ o ti. Nyini, Zina! A yi daa ŋɔ maa, ŋun ka yɛn zaŋ a ti? Chama ti niŋ laa. Ni dani bala. Ŋun ka daa yɛn zaŋ a ti? A bɔri? Ni do n dolo mi. A ka zuŋɔ ka a dolo kuli, o ka a ti puhi ka a dolo kuli. Amiya, yi gba ta pam. A malila ta palli. Ko mali ta palli. To a yi dani bala. Baba. Naam. Naawuni deei so. Ŋun bɔŋɔ, o ti zɔn leebu ŋɔ bia o biɛli m-bɔŋɔ. A yɛn zaŋ so ti Ŋɔ ka dagora ka a ti bɔri kaman zaɣisi maa. Hali yaa naa gba yi tim bia na zuŋɔ ti yɛn noo bɔro mi. Da yaa naa yi ku tim bia na m-bɔro bɛ to ku tooi shee nyini. Ŋun bɔŋɔ ka yɛn zaŋ ti a maa, ŋun bɔŋɔ zuɣu ka bɛ dagora kana kaman gatiba ka yɛ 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 yɛ. Bɛ wuli maa gba ti zaŋ a niriba na yaa. A ba beni, a ba na be, a ba beni. M ba beni. Ka a ma beni yoo. Bɛ zaa bemi nyɛ To a ku tooi yɛli a ba nyin yɛli ma a ŋahinima. To bia kam malila o ma yili kulinda, a ma yili chuɣu mini chuɣu maa. Aya. Ba maa maŋa ka ti tɔɣisi a be doli A ni doli ŋun kuli? Mani? N doli ma kuli? Ŋun mi a tampa ŋun dari di binchɛra. Jɛma shɛli a ni jɛm ma ŋɔ ka n shiri ku bi zaŋ bia ŋɔ ti a, m bi ti a zualinsi. Eh? Ba wumiya. Ŋun doli a bahi ka zuŋɔ ka a yɛn doli. A gba ʒini ka zuŋɔ. A ni doli a nina kuli. Nyini ka n suhu. A bɔro bɛ o? A bɔro? A yi daa bala ya. Baba, ni mali shɛli ni yɛli ya, man bɔrimi ni a baŋ ni kaman wula. Man ni niŋ a aliheri shɛlikam zaa sama, ka ti zaŋla lala sanyoo ŋɔ maa mali yɔri ma maa. Naawuni paɣ Naawuni, amaa di zaasa ni deei li biɛɣuni jila. A di kuli bi n kurisi ma gba diri so naan niŋ ma binshɛɣu ŋɔ maa. Ansarisi ka a mali ma maa. Ansarisi ka a mali ma maa. Mana simsi jɛrigu. Jɛrigu nyɛ o ka jɛrigu nyɛ o ka bɔra mi. O ni vo bini ŋɔ maa zaŋ gbahi shɛm maa bɔya bala maa. Ka jɛrigu nyɛ o. Ka pa jɛrigu nyɛ ka bɔ nya. Yɛba man taa nyɛ bi je. Baba n chɛ a mini Naawuni. Di nyɛla sanyoo m-bala ka a zaŋ yɔri ma Naawuni nyɛ ya. Mana simsi jɛrigu. Nyini labina. Dɔla ŋɔ kuli. Nyini labina labina. Nyini nyini. Ai wani gane shɛm maa. Lamina lamina. Wa yɛtɔɣa bɔya ti nyɛba shɛm. Kɔi. N sɔŋ aliheri ka a zuɣu ni. Paɣa ŋɔ ka bi taai ka a Nindo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ bɛ muɣi tiŋa. Nyin doo jɛra ayi ŋɔ, bihi ayi ŋɔ tɔb kara m-bala. إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع Afa salamu alaikum. وجوه يومئذ ناعمة Salamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أوي بارو مرحبا لا لا تبا ولا ما لا في بيد. Eh, alaafee bɛla. لا تهيكو بيدو كرمو ما كاتب. Bin je kina murna. Eh, to. Afa na ndi so. Amin amin. Ne kana mu ka yila yila ta. Afa ba. Wula ti nyɛ zuɣusuŋ lo. Afa to nye zo so. To. Yɛli maa na ku bi taɣara. La na ku bala. Wula waljira dɔɣa yo. O saa man daa pun yaa paɣa kpɛm sani ŋɔ ŋun yɛltɔɣa. Ŋuna ka pa deei. Ka paɣaba sani ŋɔ dɔm yi deei. Paɣaba sani maa gba din na ku bala. N mini o zuŋ o ku chɛnila chira ayɔbu maa n bi baŋ o ku zaa yi soli. Ŋun n daa kpuɣila o mini bia.